नरंनो सावो जे जों मुंसा तांलायदि साबनि बागै लराय खलाय दं आबनो वान सुकदि बुबागरा तामसा आबनो फलो खलाय हिमनानि बागै आं नरंनो कय जावो खाबाय खुबाय खलाय मा बुबाग्रानि थानसान मारि न जोंनो थानसा चिनि थिनांनो नारगना बागै फाइट खानायनो हामजाक बहुन सामना आं बोरै सिद्रां थाखा बलेन Offense din tai se biru kotalo mala fiu ka ni khoroksa ti project belai nang mani kok sai khina ka tamno hanga ke noro nuguin to election gana o busuke bole laike busuke dukhuma laike sini borok sung bai sung inge obonotoi bo saka sung gising sung ta bolai di dani saka o milor khobo milor no sonai mane noro busi sidio ma ta mani saka onai ali sung bin khok tui khlanya len खुलुमका जत हाबो बगरानि बसारंनो जेनि टिप्रा सारंनो हाजोनि टाखौटाय बखौ खलांग्र नरगनो आं चिकन सा भिडिअ खनो खलाय फुनुगानो तामनि हिनबा जों जे बसकांनि कगनो आं साना थांगाने ता बुलायदि ता तावलायदि तामनि हिनबा लांमा वाइसा आरि ओइथेंगे ताइकि बिलि फैया जे kereng jagao bulayo toglayo bom kitalayo koklayo dabai tanlayo ngi tongmani abono yakardi abo ekdom musangya kisapano si musangya abo kisapon si musangya ngeke tangi hinke sini habu bagra sini bagai saya nengya thuya khlai sana zorawo saya tui nengna zorawo nengya thuna zorawo ma thuya khlai bo totra khakti rana jiri khogoi khorang sogya khlai bo jeno kusugoti sanani bagai Chini bagai hana bagai bo saito bai tong hingga ke bini dagi mungti tongdi tamani hingke bo sengno nayo tong kesang tong nani hingga seng tong kesang tong ya bahai ke tong ya ang mani keleka bujak nai sabo sini ti prasa bonai sabo sini ti prasa hingga bubagrani kok boro nangma keleka ba nangma kari kena beli abo ni bagi na sabo dani sakawo milog rekebo milog no tanjakti engo milog ni sakawo dari khebo milong tanjakti ingu amti hini wanjai rok samani wanjai ni kokbai samani tongwa abna ang chini kokbai sawirika tamni hinba angka tiprasa ba tiprazuk nga ke wan chugui naidi okok bojaga thagai kalaika nga abono sawo CPIM ungthung Congress ungthung BJP ungthung Tripura motha ungthung IPFT ungthung aro jotto tiprasa tongnanok norokno ang jottono no ani sakbai thangti request khalayo je koi jawo je sung tiprasa kising tiprasa tabulaidi tatolai tamni hinba chini ollorai engka chini hani bagi se sung nasigi himna nangna chini kusugo sung sasa ngi thangnani bagi tai kusugo sung baike hamsawai thangnani bagi chini bosabotei fainai generation ni borok rok baike sung sasa ngi buini hasteni borok hakina tongtho satlokai tongai manani bagai se sung saitung naklagi sung gising sung tabulaidi tatolaidi tabotharlaidi tamani himba mokhang som khorang som ta angdi nini nung thuyei nini khoropango ba nini yathego khulumbai nono kaphainele nini borok jingnai buini borole phai kaphai gela amono kaisa wansugine di wai sallagma are oithenge alagma tai kifili phaiya abono wansugina di haini bagai sawo tibrasa kising tibrasa sungkha thai thancha wansugna nangnai thancha tamno hin aw buchina nangnai je borok bokhorok thamsi no control khlaimaya bo kisa side khlai tongdi bini bagai bumung sitra ngi mano je candidate rok ba je kotor bumung songjak rok borok bono control khai toninan bagai ang koinai tai borok je kotor songjak rono khogoi samung sitra tangnai rok norokno ba ang sawo norokni bagai je buskango phaine borok kusugo kawi maya angane norokni sakno norokni bokhorokno kisa control khai toni di norokno ang ani khabai khubai khlai koi jaw jotto party ni borok no ang sawo je abo samung sitra yakardi sungkising song ga tong thai rok kri ingai thangu tamni hinba thenda ni ke hakri pu thenda hakri tongna ringa hingga kai tong kemapu aborok bujinan nangu hani bagai ang norongna sawo je sung mungsa tanglaidi
sabani bagai lorai khlai tong abono wan sukdi bubagra tamasa abono follow khlai himnani bagai ang narno koisa o khabai khobai khlai te sajagai tong he ano video je mansak naro share khlai di chini jotto Tripura sarok ano video no sajagai tong he share khlai di comment box comment khlai den ta pok di bubagra ayuk lok thung chini bagai bo kaham tong thung jeng borno support khlai ne khabai khobai khlai pia ba samung sidra tangnai rok ma ya karnai samung sidra abo saya sidra khlai seng kusubo kawi mania abo wan sukti bubagra na hamza ge ke bukri pia bin tolao je samung sidra khai tongnai rok bonosi bui hamza ge angu suru bubagra ni borok simi samung sidra khlai tongya jotto party ni borok no samung sidra khlai tongo pia ba kusuk ni borok ni bumung thango abun bagai sawo jotto party ni borok rok je samung sidra khlai tongnai rok naro kisa tolao unsuri tongdi samung sidra khlai na no yakardi kaham ni bagai wan sukdi kaham lamao hindi kaham langman bagai tinang ni bagai kusugo kai thanan bagai wan sukdi hambai ke norok khana khana bota mani saikena arka belai nangmani kok belai sung manchuk dangnai kok bo saikena arka ke obono kare temasa je sini bokhuzuk bo Tripura sa ya ti Bubagra ni bagai kaham samani abono bono bo hamye comment khai Bubagra ni kok sama baise hamye comment khai sitra tai tam hunjaka hadis bin khukti khranyelen Amang bubagra ni thansan mari no chung no thansa chini thinang no narak na bagai phait khane no hamjak gohun chamadang buri sidang ta ka molen ya nung ma bungnai si chini khitai nyong gana ni jabra janai sitra lang mani pu norok hai yongla dol kumbubar dol lambang hamjak ya pungbubar kai charigo khine ja nong buku gang beri kam jauh musuh ya, anu roh mai dong kaya roh bejo ek tum nang, anjora wang beri kam mungkin an besarnya harta, an besar cakri kai tunggu, tak kemudian cakri kema boleh ni kai bakai uta, noroh orang wajah mai kupun tok kahai ke, phona opati upak le yang ke phona orang join ke pu, ya jeng satu waktu iman join aku tok tu jeng, cinta aku buku buja nobo, buji rikyong noro hai no khumso mana po SD corporation loan mana po lama senam na po unte loan na po bising tei tini chuak nang drop rang jon 2000 bak na po ngai je sung saja ge chung abol lup na thanai ba mati lolo photke lortam na ni video khai tong ngi da barba no ko tong tu no chung na sige sab ka ham chawa hamia jo bud na banta nai oro sung pokhorok nukja goi pokhorok nukja ge chiru khogoi pokhata dana baga om thakiok sana baga tongya khapra pungso sara chara johan ran buri sitra hanga buri sitra thango te busi buri hamna sa dai ta kaisa buri sikla ani o boyoso 37 বছর angsu buri hamna bihiapan hontong di bi tab bihiang na ba sak no nung busala hamjang na jesu pun bua oting di no bu sak buri hamjang na chala hamjang na ga ni am tirok do no khaba anjora wang buri hamanya an busai ba no na haru khobus na hana bule taka to phunugin ton mang kha jora ka ba no khobus na haru sungi nei di punya phonanam busai bum tegen na har hanoi saran jata tarok dan buri sitra na nong bukuk to yang berikan jang musuh ya nang hai mai dum kai ya baca o beri kalau anjora wa anak 15-16 bosor naita nora hala puru noman fase citi siro hala jong khana usukang ni tok tui tini tok sakai sitri sitra laman ni hala an juta sebeni makang nai thokna sini Tripura titi একমাত্র বুথাকতাই সাকলম কচিন বুবাগ্রাসি সাবো বুবাগ্রা নর নর ওয়াসে জুনো নখা মকুপুর খায়ো পোশাক খায়ো নই চিন বড় রকম নাইনে পুরে যতনা আনি নেই বক্ক বাগাইনা হারো পশুগিরি পশুর কি আন খিতাই নগানা যাবরা খাই দং ওয়াক খুব চাপাদি মরাসা নং হান কমরনাই কমরলাংদি আন খিতাই নগানানি যাবরা wasu chapagi norok khana tamani saikena ka belai hadi suntai masa chini dara belai nangmani kok saikena ka emotional kok tamni ga sung chini shin bagai ka ham khanya sung ma shini lainai sung bisas ma thanglainai Bubagra na bisas thangya rong no tamni saikena ka hadi su bing hudi khana Bubagra no basa borok bisas thangya
ba Poito saya borok rok tongo do hingke ang borok kaisa example riwui bujomnani musungo naji sing flight kaike sing samono Poito khai sing pilot no Poito khayo pilot no sing bisas thangwa he diba bo ano sep khai tlangnai hinai je ang thangnai hima jagao bo ano sogoi rinai ba sing gari kakake sing samono Poito thang samono bisas kai hingke sing gari chalongnai hekeba driver no sing bisas tongo ni bo ano safety khlaiye je ang thana hima jagao bo ano tlangai sogoi rinai hinai hingke Bubagra no bo sing omo hakini sing Poito masanai jeta chini dopharongni constitutional solution nangmani alama tuni bo chungno talangai tongo bo ongkha chini as a pilot hage chung bono nugnan nangnai pilot hage chung bono believe hage Poito chanani nangnai je thayo bo chungno talangai tongo singla a thayo sojo sogoya ko hingke ningle bahage bono Poito saya bono salak ngini bono khiwi yakari thangman khaba bono a thayo sogoi rigra dita bole chungno tuidulu amsu kosto khlaiye a thayo chungno sogoi rinan bagai chungno tuidulu talang tongo ningle bono si bisas saya bono si Poito saya hingke nang bahage a thayo sogoi naiba haini bagino sing Bubagra no sing mukumbuino sing Poito masanai mukumbuino sing bono bisas ma khlainai haisi obonani kaisa message sing Bubagra sing Poito chana nangnai bisas khlaina nangnai Bubagra salsa chini man thanya bochuno chini yaphawo yapharei rimana hinang Poito khlaio labuyo Bubagra nono belekana hamsago ang listener jotona ane o video no share khlaidi Bubagra thaniwo o video sogoi manatei nor jotono khanabai kina tamni sai kinarka norok je kono comment khayam musung ke norok comment khaimano ge tini biagi asungno ngasine next video malai tada